Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün programmasını devam etesiz. Adet üzre sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova çalışam ve kelecek 40 daqqa devamında biz musafirlerimiznen, musafirimiznen Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve aktual haberlerni muzakere etmege planlaştırdıq. Onıñ içün vaqıt coymayıp, tezden bugün laf etecegimiz spikerni ilân eteyim, İlmi Ümerov, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini. Selâm aleyküm, İlmi ağa. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Merabañız. İşte, keliñiz, böyle habernen başlayıq da subetimizni devam ettireyik endi. Malüm olğanı kibi, tünevin Ukrainada Birlik kününi qayd etkenler ve ötkerilgen press-konferentsiyada Milliy Meclis reisi Refat Çubarov Qırımğa böyle yürüşni ilân etti. Aslında, çoqtan ilân etilgen de, ne vaqıt olacağını qayd etti ve aytıp berdi Refat ağa. İşte, keliñiz, onıñ ne aytqanını diñleyik de başlayıq. 2 травня 2020 року адміністративна межа між материковою частиною території України і тимчасово окупованим Кримом. Ми збираємося там всі. І ми йдемо до себе додому. Ми переходимо адміністративний кордон. Кого ми бачимо з тими, хто піде з нами? Ми будемо запрошувати членів всіх національних делегацій міжнародних організацій ПАРЕ, ОБСЄ, Парламентську асамблею НАТО, членів Європарламенту будемо запрошувати. Tünevin ATR telekanalınıñ yayınında Yevropeyskaya solidarnost firqasından millet vekili İvanna Klimpuş-Tsintsadze bu kibi teşebbüsni desteklep ne ayttı, diñleyik. Ви знаєте, я вважаю, що це надзвичайно потужна ініціатива, яку виголосив, запропонував глава Меджлісу. Я думаю, що до неї для того, щоб вона була потужно так само реалізована, необхідно, щоб долучилися не тільки кримські татари. Я вважаю, що ми, як, наприклад, парламентарі, мали би включити всі наші спроможності з точки зору міжнародної парламентської дипломатії для того, щоб залучити міжнародні інституції. А ви Я пойдете? вважаю, що Міністерство закордонних справ України мало би долучитися до того, щоб цей марш також був підтриманий міжнародними нашими партнерами. Мені надзвичайно взагалі видається це надзвичайно такою сильною ініціативою, і переконана, що ми будемо її підтримувати як фракцію Європейської солідарності, так і будемо переконувати інших колег у парламенті щодо цього. Demek, böyle ayttı İvanna Klimpuş-Tsintsadze. Bundan evel Refat ağa Çubarovnı da diñledik. Demek, ekinci mayıs künü Qırımğa yürüş başlaycaq. Qırım memuriy sıñırını insanlar keçip, Qırımğa kirmeleri planlaştırıla, dep daa bir kere tünevin Refat ağa da qayd etti. Aslında, İlmi ağa, ne içün ekinci mayıs künü dep böyle bir sannı seçtiñiz? Men bu sualge cevap berip olamam, çünki men tam soñunı acı bilmeyim, ne içün Refat Çubarov ekinci mayısnı teklif etti. Men bellesem, onı çoq ferqı yoq. Belkim, üçünci mayısta Mustafa ağanı Qırımğa yollamağanları içün oña yaqın bazar kününi alıp, oña eñ yaqın bazar künü ekinci mayıs kele. Belkim, ondan alğandır. Çünki biz o meseleden, men kimseden laf etmedim. Bu asıl büyük bir merasim olmaq kerek. Birinciden, qırımtatarları iştirak etmek borclu, Meclis azaları iştirak etmek borclu ve bütün dünyadan teklif etecemiz, ondan başlap YES, NATO, bilmem, OBSE, Avropa parlamentiniñ vekilleri ve özümizniñ parlamentniñ deputatları, men bellesem, ükümette çalışqan ve bu suallernen oğraşqan insanlar, olar çoqusı ya da episi iştirak etse, küçlü bir aktsiya olur edi. Ya, mına siz ayttıñız ki, qırımtatarları bu. Aktsiyada, bu tedbirde iştirak etmege borclu ve Milliy Meclis azalarını da qayd ettiñiz. Malüm olğanı kibi, aqiqaten de Qırımtatar Milliy Meclis azaları seçilgeni vaqıt Bağçasarayda er birisi qırımtatar bayrağını öpip, Çelebicihannıñ Ant etkenmen marşını marşınen özüni böyle qırımtatar halqınıñ temsilcileri dep kösterdi ve bu işni devam ettirdiler. Olardan bir qaçı satqın çıqtı da, Kene de episi Milliy Meclis azaları bu aktsiyada iştirak etecekmi, sizce? Qırımdan tışta olğanları episi. Yani Ukraina qıtasında bulunğan episi Milliy Meclis azaları yürüşke ketecek, eminsiz? Tek Meclis azaları degil, asıl men qırımtatarım degen, asıl men, menligi olğan qırımtatar, o Ant etkenmen marşını sözlerini hatırlap, özü içün qarar almaq kerek. Ya şimdi bu yürüş ile bağlı nasıl işler alıp barıla? Kimnen körüşile? Milliy Meclis azaları belki birisinen körüşedirler. Yani ne qadar insan kelecegine işanasız? Bu, elbette ki, bularnı bilmek içün işler alıp barılğanı neticelerini körmeli. Mına nasıl işler şimdi alıp barıla, ne yönde? Şimdi bazarertesi künü, ponedelnik, Toplaşuv yapacamız ve ştab teşkil olunğanını ilân etecemiz. Bundan soñ bütün siz sorağan işler başlanacaq. Ştab teşkil olunğanı, bu böyle iş, iş gruppası dep aytasız, doğrumı, bu mesele boyunca? Yoq, iş gruppası degil, biz onı ştab diycemiz. İş gruppası deseñ de, belkim kelişer, amma ştab olacaq onı. Bu ştabnıñ faaliyeti neden ibaret olacaq, yani nasıl çalışacaq, kim anda muracaat ete bile, nasıl olacaq? Teklif etken insanlar çoq, episi razı olacaqmı, olmaycaqmı baqarıq. Onıñ içün bazarertesi künü teşkil olğan soñ epsini Aytıp bererik. Şimdi daa erte. Bundan evel, yani erte olmağan, yani endi olıp keçken bir qaç haberni laf etmege ister edim, çünki menim ve bizim körgenimizge köre, Milliy Meclis azaları bugün bir toplaşuvı, bir körüşüvi bar, soñra keçenleri Estoniyanıñ elçisinen de körüşmeler olıp keçti, bundan evel Baltiya devletleriniñ bir qaç temsilcilerinen, soñra Frenkistan elçisinen ve ilâhre körüşmeler olıp keçe. İşte, olarnıñ neticelerinen paylaşa bilesizmi? Ne aytalar asılında bu diger devlet temsilcileri? Olar bu marşqa, bu yürüşke qol tutalarmı? Belki barmağa istegenlerini endi beyan ettiler, ne ola? Barmağa istegenlerini men tayinlep olamayım. Ele sual qoyulmadı, amma körüşüvler, baş, körüşüvlerde olğan başqa meseleler sırasında bu meseleni de ille aytıldı. Bu mesele de ille aytıldı. Daa men sizni desteklemeyim degeni çıqmadı, körmedim. Ya, mına, keçenlera bu Estoniya elçisinen laf ettiñiz, bu körüşmeniñ tafsiyatlarınen paylaşa bilesizmi? Çünki siz de anda bar ediñiz, anda ne ayttılar, ne bildireler, nasıl qayd eteler? O, adiy bir körüşüv, başqa devletniñ temsilcisinen körüşmek ve özüni problemalarıñ aqqında aytmaq bizim borcumız. Ve onen de oğraştıq. Sualler arasında ilerideki yıllarda olarda Sovet Birliginden çıqış vaqıtları olğan problemalar künlerinde biz olarnı desteklegen edik, o vaqialarnı hatırladıq. Ve yaqın vaqıtte tarihçı Gülnara Bekirova arhivlerden tapqan bir dokument bağışladıq büyükelçige. Anda yazılı edi, 89 senesi qırımtatarları Qırımda miting ötkizgeni ve qabul etken rezolütsiyalarda Pribaltika devletlerini desteklegenini bildire edi. Bundan başqa, ebet, problemalarımız aqqında Mustafa ağanen Refat Çubarov söz yürsettiler. Bütün problemalarımıznen tanış ettik. O da. bizim desteklegenini ve u uzaq yıllarda biz olarnı desteklegenimizge da quvanğanını ayttı işte. E, añladım. Ya mına, eger ki qaytsaq bu yürüş meselesine, bugün böyle meraqlı bir Beyanatnı eşittik, bu, demek, Poklonskayadan. Onıñ aytqanına köre, mına böyle aytqan bu yürüş teşebbüsine böyle cevapnı bergen, oquyım rus tilinde, Nu, mı vas budem jdat i posle velikogo pohoda na Krım pomojem ustroit avtoprobeg po poluostrovu, dlâ etogo daje vıdelim prazdniçnıye avtozaki, dep aytqan Poklonskaya. Nas ne dersiz bu aytqanlarına? Avtozaki probeg. Ne demege mülkün, olar cinayetçiler, bizim toprağımıznı işğal ettiler, qullanalar, o ille bitmek borclu ve biz özümizniñ aktsiyalarımıznen köstermek kerekmiz problemamızın çezilgenini istegenimizni. Mında. Neticede çoq şey ola bile, avtozaklarğa da tüşmek mülkün, amma qorqıp da yolğa çıqmamaq olmaz. Mında asılında o mesele bar da, çünki güvenlik meselesi, havfsızlıq meselesi, asılında bu yürüş ilân etilgeninden soñ mına ilk kelgen ve insanlarnıñ meraq etken suallerinden biri, ya güvenlik nasıl olacaq, bu güvenlikni, havfsızlıqnı Kim temin etecek? Çünki eger ki Qırımğa barmaq da, qaytmamaq da bar, Qırımğa barıp qaytmamaq da bar, sonuçta öyle de ola bile, yani ruslarnıñ ne yapacağı belli degil. Bu meselege nasıl baqasız? Aslında havflı da. Şimdi ştab çalışıp başlasın, biz daa eleştiriler çoq eşitecemiz, soñ episini bir terazege qoyıp, Ştabın işi devam etken vaqıtlerde qararlar şu künge kelişken qararlarnı qabul etecemiz. Amma siziñ şahsiy fikriñiz neden ibaret? Yani bu yürüş sizce havflı ola bilemi? Çünki ruslarnıñ ne yapacağı belli degil. Eñ çoq ne yapıp olurlar, avtozakqa oturtarlar, ondan çoq degil. Mına, siziñ tüşünceñizge köre ve bu mesele boyunca kendi endi soñge berecegim sual, daa bir çoq haberlerimiz bar, olarnı da muzakere etmege planlaştıramız. Aslında, siziñ tüşünceñizge köre, qoyğan maqsatqa irişe bilecekmizmi bu yürüşnen ketsek? Bilesizim, soñki vaqıtte Ukrainada prezident deñişti, siyaseti de azçıq deñişip başladı. Em bir şeyler yavaş-yavaş belli ola. Qırım teması birinci saifelerden yoq olıp başladı. Onıñ içün bizim areketlerimiz bu meseleni birinci saifelerge qaytarmaq, çünki onsız problemamız iç bir vaqıt özünden özü çezilmez. Birinci bu problemanı biz ortağa qoymaq borclumız, bizden başqa onı kimse yapmaycaq. Biz kaliteli, kaçestvенно çalışsaq, Etrafımızda em dünyadan kelgen, em Ukrainadan qoşulğan millet vekilleri ve kimge ep bir dügül bu meseleler, adamlar çoqça olar. Ve mına yañı ükümet deñişti dep ayttıñız da, men de şunı da soracaq edim, ya siziñ tüşünceñizge köre, çünki bazı Zelenskıynıñ areketleri böyle hoşsuz dep kele de eşitemiz, bularnı köremiz, siziñ tüşünceñizge köre bu yañı akimiyet Bu kibi teşebbüslerge qarşı çıqmazmı? Çünki menim añlağanıma köre, bu yapılğan bu faaliyet, bu tedbir daa böyle yañı akimiyetke bir signal kibi, endi susmañız, siz de bir şeyler yapıñız dep, doğru degilmi? Ebet, biz olarğa öyle signallar yiberemiz, olar qarşı çıqsa, kene de oña köre pay piçermiz, onı da köz aldına alırmız. Şimdi biz köremiz, merasimden merasimge, sobıtiyadan sobıtiyağa bu yañı prezident Qırım sözüni aytmağa qorqa. Putinden o qadar qorqa eken, Qırım sözüni asıl qullanmay. Sankim yoq o mesele ortada. Siziñ tüşünceñizge köre, bu alda, eger bu ükümet böyle olsa, çünki Poroşenko vaqtında da bir çoq, elbette ki, biz istegen şeyler yapılmadı, faqat kene de akimiyet yanında daa çoq qırımtatarları ve olar böyle Qırım mevzusı içersinde buluna ediler. Şimdi bu Qırım mevzusı içersinde temsiliy organı böyle daa çoq qoşmaylar kibi kele. Bu nenen bağlı? Belki biz yañlış bir şey yapamız, belki daa yeterli qadar yapmaymız bu akimiyetnen muzakereler meselesinde, ya da nasıl olmalı, nasıl etip bu munasebetlerni pekitmek yañı akimiyetnen? Bekim biz bir şeylerni yapmaydırıq, bekim az yapadırıq, bekim daa çoqça faal olmaq kerek. Onı da analiz yapmaq kerek de, özüñi areketleriñi de azçıq tüzetmek mecbur olacamız. Amma devletniñ yolbaşçıları kerçekten de Qırım meselesini çetke çekmege tırışqanları körüne. Onı da başqa küçlernen, demokratik küçlernen birleşip, Ukrainanı tüzetip, soñ beraberlikte devam eterik Qırımın işğalden boşatmağa. Amma siziñ tüşünceñizge köre ne yeterli degil, ne yapmaq kerek edi de biz, meselâ, yapmaymız? Aytıñız da yapayıq. Böyle bir kereden men öyle sualge cevap berip olamam. Çünki bizim areketlerimiz olğanı dayın körüne, amma neticesi yoq. Qaysı birinci yerde, biz az areket yapqanımız birinci yerdem, ya da yañı devlet yolbaşçıları bu meselelerni baqmağa istemegenleri birinci yerdem, onı çuqur analiz yapıp, soñ neticelerini doğurtmaq kerek. Añladım. Bugün prezident Zelenskıy, endi onıñ aqqında laf etmege başladıq da, bugün malüm olğanı kibi, o, İsrailde, Quddusta buluna ve, demek, anda bergen intervyularından birinde aytqanına köre, demek, şimdi o, Ukraina, yani o ve Vladimir Zelenskıy Rusiye prezidenti Vladimir Putinnen Rusiye territoriyasında bulunğan siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi ile bağlı muzakerelerni yürsete eken ve qırımtatarlar aqqında da ayttı Zelenskıy. Keliñiz, onıñ bu beyanatını tafsilâtlıca diñleyik. Dva treka, dva spiska. І список ми погодили у Мінську, що зараз будемо встановлювати ще, доповнювати список встановлених осіб. Будемо готувати цей трек обміну з, з тимчасово окупованими територіями. І окремий трек ми вже почали розмову з Російською Федерацією щодо обміну наших українців, всіх, включаючи кримських татар, україн, різних, які знаходяться на території Росії. İşte, qırımtatarlar aqqında da ayttı Zelenskıy. Siz bu onıñ beyanatına nasıl baqasız? Aslında malümatlarıñız barmı, bu cedvellerni kim tizdi, kim isimlerni berdi, kim bar bu cedvellerde? Cedvellerde episi bar. Qırımtatarları da episi. Amma men şimdi o aytqan sözlerini men de özüme yazıp aldım. Rusça aytayım da. Ukraina начала переговоры с Россией об освобождении всех украинских граждан, которые находятся в плену ЛНР, ДНР и в России. Qırımın añmadı. Об этом заявил президент Зеленский, передает пресс-служба офиса. E, ve şimdi diñlegenimizge köre, в том числе и крымские татары dep ayttı. Два трека, два списка. Список мы согласовали в Минске. Будем дополнять перечень установленных лиц. Будем говорить, готовить этот трек обмен с временно оккупированными территориями. И отдельный мы уже начали разговор с Российской Федерацией по обмену украинцев, всех, включая крымских татар, других граждан, находящихся на территории России. Demek şimdi оккупированный territoriyalarğa tek LNR, DNR kire ve territoriya Rossiyağa Qırım kire degen dayın añlaşıla bu aytqan sözlerinden. E. Qırım tatarları kire Rusiye içinde olğan mabüsler sırasına. E, añlaşıldı. Sizde öyle fikir doğmadı? bu malümatnı diñlegende ya da baqqanda. Men, bilesizmi, men kene de yahşı bir tarafına ümüt etmege çalışam, ümüt etem ki, Zelenskıy onı aytmağa istemegendir, belki laflarnı bozdı ya da öyle oldı, öyle aytıp berdi. Yani men daa yahşı şeylerge ümüt etmege isteyim. Ya siz nasıl qabul ettiñiz bu beyanatnı? Rusiyada olğan mabusler degen vaqıtte, Rusiyada ve Qırımda olğan mabusler degen olsa, añlaşıla edi. Şimdi bütün qırımtatarlar ve bir qaç tane ukrain mabusleriniñ arasında olğan insanlar episi Rusiyağa kirsetildi. Amma olarnıñ çoqusı Qırımda apiste bulunalar. Onıñ içün Qırım demegeni men içün havflı bir signal. Ümüt etemiz ki, kene de Zelenskıy yañlıştı bularnı aytqanına köre, çünki bu birinci degil, yañlışqanını biz çoq seferler kördik, eşittik, tecribesizlik belki nedeninden ya da başqa bir sebepler bar, yani buna ümüt etmege isteymiz, faqat kene de siziñ tüşünceñizge köre, eger ki Qırım ve Rusiye territoriyasında tutulğan siyasiy mabuslerni aqqında aytsa, bularnıñ neticelerini köre bilecekmizmi, sizce buna işanmağa kerekmi bu sözlerge? Ebet işanmağa kerek. Amma onı daa bir tarafı bar. Onı aqqında bilmeyim, tüşünelerim, tüşünmeylerim, biz aytqan edik ombudsmenge o mesele aqqında. Şimdi, misal içün, episini boşattılar apishaneden, alıp keldiler Ukrainağa, 80 dane qırımtatarı olacaq onıñ arasında, episini boşatsalar. Bu 80 dane adamın artından 1000 adam qorantaları kelecek. Demek, Qırımdan daa 1000 adam ayırılacaq. Bu tarafı pek havflı. Çünki Qırımğa qaytarmaylar, materikke qaytaralar. Yani bunıñ içün, eger azat etilse siyasiy mabüslerimiz, bularnıñ azat etilüvinden soñ da olarğa qalma ve diger bu problemlerni çezmek kerek olacaq, añlağanıma köre. Bu problemalarnen de Bizim qarşımızğa çıqacaq o problemalar episi. Ya mına men şunı soramağa isteyim. Köremiz ki, Zelenskıynıñ aytqanına köre, demek, bazı bir cedveller bar ve Rusiye territoriyasında, yani onıñ aytqanına köre, tutulğan qırımtatarlarnıñ cedvelleri de bar. Aslında Qırımtatar Milliy Meclisi bu cedvellerniñ tizilüvinde bir rol oynadımı? Belki de Zelenskıynıñ komandası, taqımı muracaatta bulundı Milliy Mecliske. Nasıl şimdi munasebetler bu mesele etrafında? Qısqa cevap bereyim, iştirak etti. İştirak etti? Ebet. Çünki, çünki soñki vaqıtları biz böyle eşitemiz ki, demek, Zelenskıynıñ taqımı ile muzakereler ve munasebetler böyle pek pek degil, bir vaqıtları olğanı kibi, yani diger prezidentniñ komandasınen, demek, onıñ yardımcılarınıñ telefonlarını bergen Zelenskıy, faqat kene de, işte, bağlanmaq imkânı yoq. Bular doğrumı? İştirak etkenimiz, kerçekten de iştirak ettik, amma ombudsmennen bağda olıp, prezidentnen degil. Ve mına siyasiy mabüsler meselesini devam ettirsek, bu künleri böyle hayırlı haber dep aytmağa mümkün, kene de yüz berdi, ne çıqtı, çünki bizim eki dane siyasiy mabüsimiz Rustem Vaitov ve Nuri Primov özüniñ tutulğan apishanelerinden azat etildiler ve endi Qırımğa kelip çıqtılar. Bugün biz olarnı eşittik, kördik, olar bunen bağlı özleriniñ fikirlerini bildirdiler. Keliñiz, diñleyik siyasiy mabüslerden birini ne aytqan azat etilgen soñ. Nas narod jdet oçen davno, bylo yasno iz pisem, kotorye oni nam otpravlyali. Çut ne v každom pisme bylo ukazaniye na to, çto mı za vas molimsâ, mı o vas pomnim, vı v naših dua. I vse jelali, çtob mı poskoreye vernulis domoy, i vse ukazıvali na to, çto oni s neterpeniem nas ždut. Pisma ot materey, ot sester, ot jön были особенно дорогие, особенно трогательные слова там. Было понятно, что родные, близкие тоже переживают. за своих родных, мужей, сыновей, братьев. İşte, siz bu haberge nasıl baqasız? Asılında, eger böyle biraz analiz etsek, demek, qanunsızca bizim siznen vatandaşlarımıznı tuttılar, qanunsızca mahkeme ettiler, apishanege taşladılar ve demek olar apishanede olarğa çıqarılğan üküm beş yıl oldı, bu ükümni oturıp, şimdi serbestlikke çıqtılar. Bunı aslında serbestlikke çıqmaq dep adlandırmaq mümkünmi? Şimdi tırışarım cevap bermege. Asıl mına bu aqsızlar aqqında aytqan sözleriñizni başlamaq kerek edi, işğal ettiler Qırımnı ve ondan soñ bütün aqsızlar başlandı. Şimdi beş yıl oturıp çıqtılar. Bizim o qadar areketlerimiz şahsiy bu eki dane insanğa yardım etip olamadı, yazıqlar olsun. Amma biz de episi adamlar kibi quvanamız, daa eki dane adam azat olunğanına, amma azatlıqmı bu, azatlıq degilmi, daa bir tarafçığı bar. Sekiz yılğa administrativnıy nadzor yapacaqlar oların, oların Qırımdan çıqmağa imkânı olmaycaq. Demek, bu nakazaniyanı, bu cezanı sekiz yılğa daa uzattılar. Bu da bir ceza. Men bir buçuq yıl Qırımdan çıqma imkânım yoq edi, o qadar bezdire, o qadar sıqa, amma bu adamlarğa ebet apisten soñ Türmeden soñ azatlıq dayın körünecek, amma bir-eki aydan soñ başlaycaq sıqmağa, çünki imkânları tolu degil. Ne olsa da, ekisine de hayırlı olsun demege isteyim ve bütün halqnen beraber quvanğanımnı bildirmege isteyim. Çoq sağ oluñız ve kelecek meselelerge keçsek, şunı qayd etmege ister edim, Ukrainada bir çoq aq qorçalayıcı ve media teşkilâtları jurnalist Taras İbragimovnıñ Qırımğa, işğal etilgen Qırımğa kirişini yasaq etkenleri içün böyle takbihte bulundılar. Keliñiz, olarnıñ ne aytqanını diñleyik de devam eteyik. Такими діями держава-окупант Російська Федерація намагається перетворити Крим в інформаційне гетто і позбавити можливості працювати там навіть тих нечисленних фрілансерів, які, незважаючи на ризики і загрози, продовжували їздити до окупованого півострову. У зв'язку з цим вимагаємо від Російської Федерації припинити переслідування незалежних журналістів в Криму, скасувати заборону на в'їзд та забезпечити безперешкодний доступ до Криму українським журналістам, щоб вони могли вільно виконувати свою роботу. Aslında, İlmi ağa, bu serbestlik sözü etrafında bir çoq problemler endi altı yıldan berli yüz bere. İşğalciler işğal etilgen Qırımda serbestlik sözüni asıl da yoq etmege tırışalar. Endi jurnalistlerniñ kirişini yasaq eteler, bir çoq jurnalistlerge, işte, ükümler çıqarıla, vatandaşlıq jurnalistleri tutula. Bunıñ ögüni aldırmaq içün bir şey yapmağa mümkünmi sizce, ya da sadece oturıp izlemege ve takbih etmege şimdi imkân bar? Sadece oturıp izlemege olmaz. Mutlaq areketler yapmaq borclumız ve bu areketlerin dünyada da desteklegen teşkilâtlar ve devletler çoqlaşa berse, sanktsiyalar küçleşe berse, Rusiyanı mecbur etseler qaytarmağa Qırımnı Ukrainağa ve işğal bitken soñ, Ebet, bu episi şeyler doğrular. Şimdi, ebet, episi ondan başlana, işğalden başlana. Bu işğal meselesiniñ çözülüv yollarından biri, siziñ Milliy Meclisniñ ve mında bulunğan qırımtatarlarnıñ qayd etkenine köre, muhtariyet meselesi ola bile, çünki qırımtatar halqınıñ muhtariyeti qabul etilmesi Qırım işğaliniñ, yani Qırım serbestligini yaqınlaştıra bile dep böyle şiarlar da Bulunğan ediñiz. Siziñ tüşünceñizge köre, Zelenskıynıñ taqımı aslında bu muhtariyet meselesine şimdi nasıl baqa? Soñki berilgen suallerden e añlaşıldı ki, endi Zelenskıynıñ bu meselede böyle bir şey añlamağanını bir seviyede, amma belki endi añlatmalar işleri alıp barıla. çıqarılğandır. Belki endi siziñ yañı malümatlarıñız bar, azırmı bu taqım, azır degilmi? Yazıqlar olsun, bir türlü avgusttan soñ bir türlü kontakt olmadı Zelenskıynıñ şahsiy özünen ve özüni areketlerini azçıq analiz yapsañ, körüne, bu Bugünki yayınnı başladıq u sözden, Qırım sözüni aytmağa qorqa dep, bekim bu söznen de bitirecemiz. Kerçekten de insan Qırım sözüni qullanmağa qorqa. Ne mülkün ondan beklemege, tek Ukrainanı serbest qoysa, boşatsa, bekim faydası çoqça olur edi. Amma bu Qırım, Qırım dep aytmaqnıñ bir faydası barmı? Çünki, baqsaq Poroşenkoğa, o er kün, er saniye ayta edi, qırımtatarlarnı destek etem dep ayta edi, amma o da muhtariyet meselesini çezmedi. O da lafta qaldı sadece, sözde qaldı. Belki areketler endi olur Zelenskiyden, laf etmege sevmese. Ola bile. Areketler de ola bile. Poroşenko vaqtında bekim kene özümizden de qıdırmaq mülkün ayıpnı, bekim kerek derecede yapmadıq, bekim kerek sözler tapmadıq, bekim başqa bir şeyler sebepçi olğandır. Kerçekten de çoq söz eşittik, amma Eñ esas mesele çezilmeyip qaldı. Şimdi eñ esas meseleden daa azçıq uzaqçamız, çünki Qırım sözüni añmağa qorqqan soyu keldi. Mında Qırım sözüni añmağa qorqqan prezident keldi dep aytqanıñıznen beraber, işğalci akimiyetler Qırım ile bağlı işlerini devam ettire ve misal olaraq Qırım ve Aqyar arasında sıñırlarnıñ qoyulması ile bağlı böyle bir vesiqa imzalağan işğalciler ve bu aqta Qırımda daimiy temsilcilik özüniñ beyanatını bildirdi. Keliñiz, ne aytqanlar, diñleyik. Безумовно, жодної юридичної сили ці домовленості не мають. Росія не має ніякого права ухвалювати будь-які рішення щодо адміністративно-територіального поділу Криму. На міжнародних майданчиках ми завжди говоримо, і це відображено в резолюціях різних організацій, що Автономна Республіка Крим і місто Севастополь як дві окремі адміністративно-територіальні одиниці України тимчасово окуповані Росією. Anton Korineviçniñ beyanatını diñledik, Qırımda daimiy prezident temsilcisi. İlmi ağa, nasıl aslında siz bu işğalcilerniñ teşebbüsine baqasız? Olar bunen ne köstermege istey, Qırım ve Aqyar arasındaki sıñırnıñ böyle qoyulmasınen? Asıl aq-uquq degen problema yoq ğaliba bularnıñ qafalarında. Ne kösterecegini özleri de añlatıp olamazlar, çünki Ukrainada olğanda da Avtonomnaya Respublika Krım ve gorod Sevastopol ayırdı administrativnıy yedinitsa ediler. Bular da Bilmeyim, ne isteyler köstermege, kerçekten de ne aytacağımı bilmeyim. Amma siziñ tüşünceñizge köre, Aqyarnıñ bu mahsus statusını Ukraina lâğu etmelimi ya da yoq? Mutlaq. Men bu fikirin Ukraina zamanlarında da ayta edim, şimdi de tekrar etmege mülkün. Qırım bir dane yedinitsa olmaq borclu. Ve o yedinitsa Ukrainada olmaq borclu. Çünki çoqsular ayta ki, bu Aqyarnıñ mahsus statusı Qırım işğaline yol bergen bir şeylerden biri edi öz zamanında. Aqyarnıñ statusı, Çernomorskiy flot, Ukrainanı yolbaşçıları soñuna qadar ne qadar opasnost olğanını saymay ediler ya da soñunace saymay ediler. Soñunace ne qadar havflı olğanını. Añlamadılar. Duymay ediler, añlamay ediler. Çoq sağ oluñız, İlmi Ümerov, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini, biz ile canlı yayında edi. Çoq sağ oluñız sizlerge, İlmi ağa. Biz ise bu bölükni, sayğılı arqadaşlar, yekünlemek mecburiyetindemiz. ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abune olmağa unutmañız ve beş daqqadan Prime programması Ayder Mujdabayev ile devam ete. Seyir etiñiz. Körüşkence. Личная жизнь правителей Крыма.